Alô pessoal, bem-vindo ao primeiro episódio de Nha Cena 2024, onde eu também estou a fazer um bocadinho diferente do que eu não estou a fazer antes. Oh, é, é claro, é claro, nós também tentar inspirar maltas, nós também tem conversas interessantes, mas uma coisa que não te adicionar é a partir de agora, não também ficar a fazer review também na músicas novas que está a sair, nós também dá comentar, boy, nós também fazer uma coisa diferente. E a hoje, nós também começar para um review de uma música é que sei tem 2 dias nunca tem nota. Para quem quer saber, Mo Green, patrão de lugar, Sunset Jandiga, saudade jambe mata. Após, após, Brudiggs vem com coisa fodida, mano. Não tinha que fazer um review, não tinha que fazer um review. E a pessoa saber, se você te interessado, ficar sintonizado, não vem fazer aquele review de Mo Green. Pessoal, tá pronto? Buizinho bem fudido. Não tá lá na conta. Com gratidão, tu gente agora é cristão. Vês o grande coração, uma oita lá na cifrão. Só pode ser maldição, só ter de falar de relação. Na net é mil. Ok. Pessoal, pessoal. Al começar logo tá pôr bomba. Solteiro te falar de relação. Oh, boy, se você solteiro, boca tem nada de falar de relação, boy. Ah, mo é fudido. Não vai. Maravilha, mas atrás teclado da pressão. Uns te grita ostentação, arranca atrás mesmo oração. Uns te grita poder bem, hoje só queria um pão que quis comer. Mais 400 É moço, é moço. O que aconteceu ali? Mo, uns te gritar poder bem. Outros querem só pão para comer. Ô pessoal, é mim ou mo te querer arranjar um bife, uma marca? E só que ouvirem a boca, hein? Mi, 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 chançou da play, chançou da play, chançou da play. De opressão, l'ilusão tá manter. Egocentrismo pa quê? Um dito gente a morrer. Manhã supremo intelecto, que espécies vida de neglect. Se ironia interact, peça teatro na Cijec. Turina fora de BC, este programa é hipocrisia. Mil um quadrado fora de sigma, deixa mão geometria. Que ignorância, excelência, rap crioulo decadência, nominação, arrogância. Oh, boy, uma coisa é certa, mano. É, é dizer uma coisa que rap crioulo na decadência. Você está a concordar? Rap crioulo está na decadência? Oh, boy, eu me queria confusão. Me queria só fazer review deste som, mano. Qualquer lá que é tendência, fala dinheiro que escate, ou tom da mulher que as foder. Oh, boy, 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 pera, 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 pera. Que ela gosta de vera, mano. Mas gostar de falar dinheiro, mas paus que é bom. Nada. Oh, boy, o meu bem rebentar como. Observar e dar alguém dizer como morrer. Minha Jesus já voltar, a pessoa de pecado me perdoa. Pa paraíso não arrancar, porque no inferno já não tá. Mostra-me um nigga que tá flow, manda aquele nigga queimou. Quando ele sente aquele high Joe, he be killing them hoes. Speed Nipsey, I know, always hustling for dough. Se você reparar nessa música, ele tem mesmo de ser sincero, mano. E depois, outra coisa, esse vídeo é cypher. Ele te percebe problema, ele te caga no vídeo, mas seus lyrics estão na ponte. Homenagem, minha bro, Deus dava um descanso na boa soul. Living is dying, nowhere to go. And I fled to your head, I leave you dead on the floor. These days I'm living life like evil can evil. Spell life backward and the meaning is evil. Agora entrar na beat, lima forte ancalhar. Minha flow ele é muito sick, dizer nigga espalhar. Para contar pra minha família, bote coxa e metralhar. Arranha a boca, ele é um waka com um gajo metralhar. É moço, boa família, uma metralha. Um bocado de novidade, boy. Não quero nem dizer nada, boy. Minha fisga desde meninas, MC que te falhar. Moda que esbarca lá na coffee, olha bom rap tem calhar. Chibata sempre a pet, tem que estar minha joia a pet. Fiz rua que estreito, senão estou um drop no espeto. Que a rap é feito pa street, tá concreto nesse beat. Quando tu vi muitas beat, senti verdade diluído. Esmoço tá influído, às vezes perdido sentido. Sem GPS perdido, sub Agora, uma coisa é certa, boy. Não te senti que é. Of course, é claro que não tem X matas. é que te fazem música cool, mas maioria das matas de rap ah, ah, sabe, boy. Deixa pra lá. Subliminar move it, Mude medo bicho geek. Minha microfone é prick, trazem estilo único. Moda Bruce Lee com kick. Minha Shaolin technique, quando não te entrar nem beat. Minha silêncio de speak, nunca me este da grito. Se pouca te entender, minha boy, press repeat. Invertido sentido na universo poluído. Nego não fizer sentido que minha bandeira é erguida. Minha povo te confundido e te briga perdido. Mais que por na cara. Yeah, que lá anda concordar 100%. Pessoal, tudo lixado, boy. Sem dinheiro, sem trabalho, tudo te reclamar. Só já ficar ali te brigar partido. É que é tudo enigma, tudo é enigma companheiro, boy. Só os outros é que estão na dificuldade, é que ficar ali te brigar, mano. Miquel Movlanca te entender, boy. Talvez só não uni que este partido estava a começar a fazer o que é que é suposto fazer para da nós, boy. Fuck. Cara na Covid. Amor, tinhas inimigo, porque é que nigga é fixo? Amigos te mudar de pele, só serpente na speak. Separar a pessoa para evitar atrito. Tchau, te fala demais, se esqueixar é de vidro. Li te dá pa gangsta, mas que te conche prick. É, moço, vem cá saber, para quem ganhou lança só, mas pessoa pôs o moço frustrado. Pessoa que crê pelo bem, pelo move a sério. A capela, Do, do, nigga. do, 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 do. Ok. Pessoal, é o seguinte, mano. Diazag não que lança nada. E é só mostrar aquele. Mesmo que som. É, é o quê? 2 minutos e 49. Que lá é bom tamanho. Mas sem cor, sem nada, só barra de rima. Tchau, opinião, boy. Tchau, saber o que eu vou tchau. E, e quem quer para fazer uma entrevista mamou para não falar mais sobre esse som e sobre esse move, dá dica também, boy. Minta aberto. Sobre tempo música, manda mail. Também fazer review e sobre fazer entrevista para não falar sobre música, sobre arte. Boy, dá dica, mano. E assim foi mais um episódio de Minha Cena 2024, review de música.